Prome lugar, un felicitacion di 10 aña di Astec na e locacion aki nan. Y mi ta kere cu siguramente nos tin mester di e transporte di tur locual cu ta drenta Aruba, mi ta kere cu esey ta hopi importante. Awe, manera mi a tuma nota, tin diferente presentacionnan tambe toch den area social y di salubridad. Un di nan ta CMO cu ta zorg cu na momento di calamidad nos por ta protegi y nos sa kico pa haci y m'a haya un presentacion di esaki. Mi ta hopi contento cu nos tin bo ta bisa un crisis team y cu nos tin e crisis organisatie cu ta wardando cualke eventualidad y ja, nos tin cu apoya y tambe diferente di otro presentacion, manera m'a comprende, mi sa tambe cu IMSAM tambe ta aki nan y tin otro tambe presentacion. Mi ta kere cu ta hopi importante, berdad, riba un dia aki pa mustra tambe cu tin diferente otro organisacion cu ta funcionando na Aruba. Sigur, awe mainta y henter dia te cu atardi, Astec ta celebrando su di 10 aniversario como operador di waf di carga nobo di Barcadera. Asina ey nos a uni tur nos stakeholders nan, manera Korps Politie Aruba, Douane Dienst, IMSAM, Crisis Management Office y tambe nos mesun cliente nan, cu ta e haulers, truckers y tambe compania nan di carga, caminda nan a bin demostra nan ekipo y tambe nan diferente operacion nan. Ademas, Astec tambe a demostra su operacion portuario por medio di su gantry y mobile crane y tambe su truck y reach stacker nan cu ta opera e waf di carga di container. Well, basicamente Astec ta procesa un promedio di 125 pa 150 container diariamente. Correcto, ala, awe Astec celebra su 10 aña, el a organisa un open house y el a invita su partners nan. CMO ta un di partners nan cu ta train cu Astec ora di incident nan ariba waf, pa nan wordo certifica. Y dor a invita nos pa e open house aki nan y pa duna pueblo oportunidad tambe pa wak e capacidad di Aruba, con prepara nos ta y pa cua tipo di incident nos ta prepara. Y nos a bin cu un parti di e prome 72 ora di un incident, pero nos por sigui bouw op y expande pa nos por garantisa cu nos ta scapa tur bida y infrastructura na Aruba.